أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Deerɗiraaɓe juulɓe, hannde boo to Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoddiri, dow aayaaje ɗe dow muuɗum en darino keenya en tokkititta. En ɗonno jannga konngol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala bi'ngol: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i: ولا يأمركم, annaboojo am mo mi neli, mi hokki ɗum annabaaku bee nulal, bee nanta hikma, o umrataa on, on jogita annabo'en maana bee malaa'ika'en ɓe laata أربابا من دون الله. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i: أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Na'am. En janngata konngol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala bi'ngol: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين, goni man wi'i o janngino ɗum keenya. Konngol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala bi'ngol: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين, أي اذكر, siftor, ya Muhammadu, ya annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Na'am. A siftora wakkati Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoosi alkawal annabo'en. Maana kala annaboojo fuu Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo to nelan mo, na'am, hoosan alkawal hak bee maako, wi'a mo yo, to mi neli annaboojo goɗɗo ragare duniya, a tokka mo tan. Na'am. A acca ko a jogi, a tokka mo. Bi maana annabiijo sallallahu alayhi wa sallama nufete haa ɗo. Allah. En mbi'no boo ko saali annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo wi'i: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Ginnawol bee ɓii Aadama on waajibi dow mum tokka annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. To goɗɗo tokkaay annabiijo ni, walaa hujja yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Na'am. Ay قال الزجاج موضع إذ ɗo نصب, nokkuure إذ man ɗo nokkuure nasba. Bana واذكر إذ man ɗo laata bana maf'ulu ni. والمعنى, ko wiyete maana, أي اذكر, maana innu, في أقاصيصك, haa qissaaji maaɗa, an annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, na'am, إذ أخذ الله, wakkati Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoosi, maana alkawal. وقال الطبري, Tabari wi'i, na'am, معناه, maana man, اذكروا يا أهل الكتاب إذ أخذ الله، يعني حين أخذ الله ميثاق النبيين. Maana banni Tabari o fassitiri babal ngal. Allah. Bi maana siftore ya onon hokkaaɓe defte. إذ أخذ الله, wakkati Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoosi, يعني حين أخذ الله, wakkati Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoosi, ميثاق النبيين, alkawal annabo'en. وأصل الميثاق, asli ميثاق, alkawal man ɗo haa ɗum ba, na'am, عقد مؤكد بيمين. Ɗum haɓɓere on sembiɗiniraande bee hunayeere, kanjum wiyete alkawal. Na'am. ومعنى ميثاق النبيين, ko wiyete maana alkawal annabo'en, ما وثقوا به على أنفسهم. Ɗum ko ɓe kaɓɓi dow nafsuuji maɓɓe من طاعة الله, woni yo ɗowtango Allah ceniiɗo. Allah. فيما أمرهم به, har ɗum ko Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo umri ɓe. Na'am. ونهاهم عنه, haɗi ɓe. أي اذكروا, siftore, واذكروا في معنى أخذ الميثاق، وذكروا في معنى أخذ الميثاق وجهين. Na'am. Moodiɓɓe tafsiru ɓe inni haa maana hoosugo alkawal ɗo wajuuji ɗiɗi haa tafsiru man. Allah. Gootel man أنه مأخوذ من الأنبياء. Alkawal man ɗo ngal hoosangal haa annabo'en saalinooɓe. Ɗum wiyete tafsiru gootel kam ban deydey ko en mbi'i wakkati en fuɗɗi wolde meeɗen. Allah. Na'am, والثاني, ɗiɗaɓol bo أنه مأخوذ لهم من غيرهم. Bo, maana ɗo, wajhu ɗiɗaɓo bo, Alkawal ngal, ngal hoosanangal annabo'en min gayri masalan en maɓɓe bana haa meeɗen enen ni. Na'am. Ngam Bangiiɗo wawti alkawtiri be meeɗen en ɗuɗɗinan annabo'en maako. Na'am. Wa li hadha sababi ikhtalafu fil ma'na al-aya. O wi kanjum waɗi maana ɓe luuri haa maana aaya man. Ay fil ma'na fi hadhihi al-aya. Maana ɓe luuri haa maana fi hadhihi al-aya, fi aaya ka. Na'am. Fa dhahaba qawmun ila anna Allah ta'ala akhadha al-mithaqa min an-nabiyyina khassa. Maana woɓɓe nder moodiɓɓe tafsiru yahiri dow Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal annabo'en khassatan tan. Qabla an yuballighu kitab Allahi wa risalatihi. Yeeso ɓe kewtina ɗo deftere Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo be nule Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo. Na'am. Ila ibadihi, haa jeyaaɓe maako, an yusaddiqa ba'duhum ba'dan. No yoga maɓɓe gooŋɗina yoga. Na'am. Wa akhadha al-ahda ala kulli nabiyyin an yu'mina biman ya'ti ba'dahu. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal haa kala annaboojo fuu, maana o nuɗɗinan annaboojo tammiiɗo wargo ɓaawo maako. Na'am. Banni man haa yotta annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. Ay min al-anbiya'i, ko e annabo'en, wa yansuruhu, o nasra mo, o walla mo. In adrakahu, to ni o hewti mo. Wa in lam yudrikhu, to o hewtaay mo bo, an ya'mura qawmahu bi nusratihi. No o umra yimɓe maako ɓe mballa mo. Na'am. Annabi Isa, kanko heddata be annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Nde o wari dillugo, o wi'a, mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Na'am. O wi ɗo seenira on be annaboojo tammi warugo ɓaawo, innde maako Ahmad. Ni annabi Isa alayhi salatu wassalam o wi. Na'am. Nden o wiyata, na'am, in adrakuhu, to ɓe kewti mo. Fa akhadha al-mithaqa min Musa an yu'mina bi Isa. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal haa annabi Musa no o nuɗɗina annabi Isa. Na'am. Wa min Isa an yu'mina bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal ko maana haa annabi Isa, to annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wari o nuɗɗina ɗum. Nde tawaay mo ɗo bo, annabiijo, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala umri mo, o umri yimɓe maako ɓe nuɗɗina annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Amma bana annabi Isa, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yecci en, o tammi wargo, o tammi lorgo jippa kam o maaya, o jippan regi ragare duniya. Na'am. O jippan, Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo waɗan o jippa, amma bo o waɗan o hiitira be deftere Alqur'an, naa deftere maako. Na'am. Be Alqur'an o hiitirta. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo nde ɗo wolwa haala annabi Isa haa Alqur'an, o wi, "Wa innahu la ilmun lissa'a." Haa ɗo ɗuɗɗum suuɗi haa yimɓe, yimɓe anndaa haala. Na'am. Wa innahu la ilmun lissa'a. Ay, wa innahu la alama ala qiyami sa'a. Na'am. Inna nuzulahu alayhi salam, li Isa alayhi salam. Na'am. Jippugo maako ɗo laati ɗum alaama darngal. Na'am. Annabi Isa alayhi salatu wassalam, o tammi jippugo yeeso darngal. Nde o jippata kanko man kadi mbarata Dajjal. Na'am. Man ko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi en. Na'am. Na'am. Wa alayhim ajma'in, Allah ceniiɗo waɗu salatu dow maɓɓe ɓe fuu maɓɓe. Na'am. Wa hadha qawlu Sa'id ibn Jubair wal Hasan wa Tawus wa ghayrihim. O wi ɗo ɗo konngol Sa'id ibn Jubair be nanta Hasan be Tawus. Na'am. Wa qila, o wi maana yoga mufassiru en woɓɓe bo ɓe mbi, na'am. Innama akhadha al-mithaqa min an-nabiyyina fi amri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khassa. Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal haa haala annabiijo sallallahu alayhi wa sallam tan. Na'am. Kala annaboojo daga annabi, masalan, Adama, daga annabi, annabo'en man ɓe fuu, naa nulaaɓe tan o herti. Na'am. Annabo'en ɓe fuu maɓɓe, annabo'en 124 000 fodde nde ɓe limtani en. Maana annabo'en, nulaaɓe bo, ɓe 313. Na'am. Haa maɓɓe ɓe fuu, Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal, wi maana to annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, mi tammi nelugo annaboojo feere ragare duniya. To o wari, o tawi on, on yeɗɓe ma, on tokka mo tan. Na'am. Ni Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala hoosi kanjum maana woɓɓe wi. Wa huwa qawlu Ali wa Ibn Abbas wa Qatada wa Suddi. Konngol Ali be maana Ibnu Abbas be Qatada be Suddi, kamɓe maana ɓurɓe anndugo tafsir, kamɓe man wi maana konngol ngol. Fa ala hadha al-qawli ikhtalafu, wa qila innama akhadha Allahu al-mithaqa ala ahli al-kitabi. Dow konngol wiingol, Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo hoosi alkawal kala annaboojo fuu, maana hertaama, maana o nuɗɗina annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo. Na'am. Dow konngol man ɗo, moodiɓɓe luuri, haa moyjo Allah hoosi alkawal man ɗo. Wa qila innama akhadha Allahu al-mithaqa ala ahli al-kitabi. Woɓɓe wi'a Allah hooci albarka man ɗo haa dow himɓe hokkaaɓe defte, Yahuudu be Nasaara tan. Alladina arsala ilayhimun nabiyyina. Haa himɓe ɓe Allah Ceniiɗo Ɓaŋgiiɗo neli annabo'en. Maana defte ɗe Allah Ceniiɗo Ɓaŋgiiɗo jippini haa deftere man fuu, Allah waddanan ɓe innde annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haa kala deftere fuu Allah waddan innde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum Allah Ceniiɗo Ɓaŋgiiɗo feli ɓe, min alladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asayna. Allah feli maana hunniiɓe ɗo ɗum Yahuudu'en, Allah wolwani haa ton. Na'am. Wa yadullu alayhi qawluhu, thumma ja'akum rasulun musaddiqun, ngam rasulun man ɗo waddi ɗum dow lafzu mufrad, wadday dow rusul, nulaaɓe. Thumma ja'akum rasulun, ishara ila man? Ila Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rasulun musaddiqun lima ma'akum. Sey annaboojo goonɗinanɗo ko on woni dow, maana ko on ngondi. Woni kanjum wiyete deftere Tawreeta be Linjiila, be defte jippinooɗe ɓaawo maana Tawreeta be Linjiila man. Kanjum Allah wi rasulun musaddiqun lima ma'akum, kanko wiyete annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ngam deftere nde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jippini, kayre ko to annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, kayre woni Alqur'an, nde wari nde goonɗini ko saalino, nde waddani en qissaaji annabo'en saalinooɓe, nonnon defte maana saalinooɗe. Na'am. Allah Ceniiɗo Ɓaŋgiiɗo wi, "La tu'minunna bihi wa la tansurunna, wa innama kana Muhammadun mab'uthan ila ahlil kitabi duna, wa innama kana Muhammadun mab'uthan ila ahlil kitabi duna an-nabiyyina. Wa innama atlaqa hadha al-lafz alayhim li'annahum kanu yaquluna nahnu awla bin-nubuwwati min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." O wi, "Wa innama kana Muhammadun mab'uthan," o wi, "ila ahlil kitabi duna an-nabiyyina." Maana annabo'en saalinooɓe ɗo, Allah walaa mo Allah neli ahlul kitabi, sey annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Anon Allah neli mo ahlul kitabi hokkaaɓe deftere. Allah neli mo Yahuudu be Nasaara, ahlul kitabi hokkaaɓe defte man ɗo. Allah wi ɓe wallina defte maɓɓe, ɓe tokka deftere annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am, ɓe cali kadi ɓe sanji kiitaaji gonɗi haa defte man. Na'am. Wa innama atlaqa al-lafza alayhim li annahum kanu yaquluna nahnu awla bin-nubuwwati min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O wi maana ɓe ɗo, Allah Ceniiɗo Ɓaŋgiiɗo wolwani ɓe kamɓe man ɗo, yofti konngol dow ahlul kitab, maana Yahuudu'en. Ko waɗi? Ngam Yahuudu'en ɓe wi, "Nahnu awla bin-nubuwwati min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Minon ɓuri handango annabaaku dininta annabiijo. Ko waɗi? Ngam annabo'en man ɓe fuu maɓɓe, ɓurna annabo'en warɓe on pat nder lenyol Bani Isra'iila'en man woni. Ɓurna annabo'en fuu haa lenyol maɓɓe woni. Nden kadi annabi Iisa ɗum nder lenyol maɓɓe, o wari o dilli, o seeniri ɓe be wargo annabiijo sallallahu alayhi wa sallama. Walakin o yeccay ɓe annabiijo wurtan haa Arab. O wi'ay annabiijo wurtan haa Arab. Innama o wi ɓe, "Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Mi ɗo seenira on be nulaaɗo tammi wargo ɓaawo, innde maako Ahmad. Kanjum en bolwino haala oo ɗo man Abdullahi ibn Salam, nde o yahi haa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o laari mo, daga o eewi, o wi ɗo mi laaray yeeso maana pewoowo, na oo ɗo. Daga o yi'ni o nuɗɗini tan. En bolwino haala ɓe ko Ka'b ibn al-Ashraf, naam, en bolwino haala ko, naam, no innde oo ɗo man ɗo, Huyay ibn Akhtab, kanko ɗon nde o yaadino be Abu Yasir, derɗiiko maako, nde ɓe warti ɓe wolway tan, nde ɓe nasti suudu ɓe feere ɓe ɗiɗo ɗo, sey o wiyata mo, "A huwa hu? A huwa huwa?" Aha, o ɗo, o ƴami, Abu Yasir ƴami Huyay. Huyay, Yahuduujo, o wiyata, "Na'am, huwa huwa." Na'am. Ɗum kanko. Nden o wiyata, yo, ɗume on a resani mo? O wi, "Adawatu, adawatu, ma dumtu hayya." Na'am. Ma baqitu, ni o wi, mi ɗo resani mo konnaagu, fannu mi ɗo lutti. O wi kadi o annaboojo, kanko on tawi haa defte mon, e ko waɗi a honnata mo? O wi ngam o wurtay nder lenyol Yahuudu. O wurti nder lenyol Arab en. Konnaagu ɗon ɗo hakkunde maɓɓe, yawaare bo ɗon, Yahuudu en ɓurda margo jawdi, Arab en durooɓe. Nonnon kadi Allah wari suɓi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, wurtini be hikmaaji ilahinkeeji ɗi walaa mo anndi. Allah wurtini annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa lenyol maako. Na'am. Li'anna ahlu kitabin wan nabiyyuna ma'ana. Banni konngol Yahuudu en ɓe mbiyata. Ngam minon wiyete hokkaaɓe defte, annabo en pat ɗo hawti be amin. Ni ɓe mbiyata. Wa qila akhadha Allahu al-mithaqa ala an-nabiyyina wa umamihim jami'an fi amri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Faktafa huna bi dhikri al-anbiya li anna al-ahda ma'a al-matbu'i ahdun ma'a ma'a al-atba'. O wi, woɓɓe bo wi, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, maana Allah hoosi alkawal haa annabo'en saalinooɓe be ummaatooje maɓɓe nde fuu maate. Nden kadi haa fii annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo maana heeriti aaya man ɗo, bi dhikril anbiya, be innugo annabo'en tan. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, o wi'ay wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina wa umamihim. O wi'ay banni, innama o wi'i wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, on o wi ma li anna al-ahda ma'a al-matbu'i ahdun ma'a al-atba'. O wi ngam alkawal be tokkaaɗo ɗo, ɗum alkawal be tokkiiɓe mo. Na'am. To a hoosi alkawal be mo ardi ɗo ɗo, maana waranɓe ɓaawo maako tokkiiɓe mo kam, kamɓe man bo sey ɓe tokka deydey no o woni ma. Kanjum waɗi o innay ɗo. Na'am. Wa huwa qawlu Ibni Abbasin, na'am, ɗum kam ɗo ɗo wiyete konngol Ibnu Abbas bo haa tafsir man. Qala Ali ibn Abi Talib, ma ba'atha Allahu nabiyyan Adama faman ba'dahu illa akhadha alayhi al-ahda bi amri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O wi'a Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo umminay annaboojo. Annabi Adama be warɓe ɓaawo annabi Adama, annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi, maana Salih, ko nanndi e muuɗum ɓe fuu maɓɓe, koyna illa akhadha alayhi al-ahda bi amri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Koyna Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoosi alkawal haa, Allah hoosi alkawal haa maako, haa fii annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhadha huwa al-ahda ala qawmihi la yu'minanna bihi wa la in bu'itha wa hum ahya. O wi maana o hoosa alkawal haa yimɓe maako bo, la yu'minunna bihi, la yu'minunna bihi. Yimɓe maako bo ɓe nuɗɗinan annaboojo man in bu'itha wa hum ahya. To annabiijo man nulaama ɓe yeeɗɓe. Ɗo ɗo ɓe annaboojo fuu hoosi alkawal be Allah, o hoosi alkawal bo be ummaatoore maako. To annabiijo wari, on acca ko on jogi, on tokka ko mi woni. En nani no en ɗon no wolwa tum haala Sayyidina Umar, o ɗon no jogi deftere Tawreeta. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o kuffa an hada ya Umar. Law kana Musa fi zamani hada lama yasa'uhu illa ittiba'i. Wi ko Musa man ɗon haa zamana ɗo, walaa ko daganta mo sey tokkugo yam. Ɗum man Sayyidina Umar ɗon no jogi deftere Tawreeta. Annabiijo wi mo, annabiijo wi mo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. نعم، وقيل إن المراد من الآية أن الأنبياء كانوا يأخذون العهد والميثاق على أممهم بأنه إذا بعث الله سبحانه وتعالى محمدا أن يؤمنوا به وينصروه. O wi maana woɓɓe bo wi, maana ɗum annabo'en saalinooɓe. Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo hoosi alkawal haa annabo'en man ɗo, annabo'en saalinooɓe man ɗo, ɓe laati ɓe ɗo hoosa alkawal haa ummaatooje maɓɓe. Ɓe wi'a, "Idha ba'atha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama," to Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo neli annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an yu'minu bihi wa yansuruhu. No ɓe nuɗɗina mo sallallahu alayhi wa sallam, wa yansuruhu, ɓe mballa mo. Wa hadha qawlu kathirin min al-mufassirin. Ɗo ɗo ɗum konngol ɗuuɗɓe nder fassirooɓe Alqur'an. Na'am. Wa qawluhu, "Lama ataytukum min kitabin wa hikma." Quri'a bi fathil lam. Lama ataytukum. Ban no mi janngiri jotta. Na'am. Ma sila amul man jo. Na'am. Min lama ɗo. Wa bi kasriha, lima ataytukum. Woodi mo janngiri be kasrul laami may, maasugo laamol man les. Na'am. Lima ataytukum. Ma'a takhfifi. Maana lima, lima ɗiɗi fuu na lamma, na lamma. Lama ataytukum. Kanjum wi ma'a takhfif. Maana tiddere wala. Fil qira'atayni, haa jaŋde man ɗe ɗiɗi fuu. Na'am. Qira'aji man ɗe ɗiɗi fuu. Faman qara'a bi fathil lami, qala fi ma'na al-aya, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina min ajli alladhi atahum min kitabin wa hikma. Mo janngiri dow maasugo laamol dow man ɗo, lama ataytukum ɗo, na'am, maana man ɗo, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina, na'am. Min ajli alladhi atahum min kitabin wa hikma. Allah hoosi alkawal ngam sababu ko Allah hokki ɓe deftere be hikma ɗo, na'am, kanjum waɗi Allah hoosi alkawal haa maɓɓe ngam ɓe anndi Allah. Ɗum anndi woɓɓe janngirɓe dow maana maasugo laamol man dow, bi maana janngiri lama ataytukum. Thumma ja'akum rasulun bi maana, yani, thumma ja'akum rasulun ɗo, nden kam haa deftere man ɗo. Bi maana thumma ja'akum dhikru rasulin. Na'am. Thumma ja'akum dhikru rasulin. Hooti innoore nulaaɗo warani on fi kutubikum ko fi kitabikum al-munazzali alaykum. Haa deftere jippinaande dow mooɗon ɗo, innoore nulaaɗo man wari nder ton, la tu'minunna bi. Na'am. Nden kam banni ɓe janngi. Doole sey on nuɗɗina. Ɗo ɗo maana tafsiru feere. Na'am. Na'am, yani fi tawrati, la tu'minunna bihi, ay lilladhi indakum fi tawrat. On nuɗɗinan maana sifa annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ngonka deftere Tawrat. Wa man qara bi kasril lami ja'ala qawlahu la tu'minunna bihi, to mo janngiri lima ataytukum min kitabin wa hikmatin ɗo bo, janngirɗo non man ɗo, nden kam wari konngol la tu'minunna bihi ɗo, min akhdhil mithaqi, iɓɓo e hoosugo alkawal man. Nden kam to annaboojo man wari o nuɗɗina mo tan. Nden kam banni nden kam woniri. Kama yuqalu, akhadtu mithaqaka la taf'alanna kaza wa kaza. Ban Arabɓe wiyata, akhadtu mithaqaka masalan, la taf'alanna kaza wa kaza. Li anna akhdha al-mithaqi bi manzilati al-istihlafi. O wi ngam hoosugo alkawal hakkunde man be goɗɗo ɗo ɗon manzila man deydey, maana bano hunayeere. To a huni, wayne hunu. A huni a waɗan kaza, malla a huni a waɗataa. En alkawtiri. Hoosugo alkawal man ɗo ɗon haa manzila istihlaf, bi maana huningo goɗɗo, sey o huna. Na'am. Fa kana ma'na al-aya, wa idha istahlafa Allahu an-nabiyyina. Wa idh istahlafa Allahu an-nabiyyina, wakkati Allah Ceniiɗo Ɓaŋiiɗo waɗi annabo'en man ɓe huni, ɗaɓɓiti, ay talaba minhum an yahlifu, o ɗaɓɓiti haa maɓɓe no ɓe huno, ɓe huna, kamɓe ɗo. Lilladhi atahum min kitabin wa hikmatin mata ja'ahum rasulun musaddiqun lima ma'ahum la yu'minunna bihi. Allah wi ɓe pat ɓe huna, annabo'en man ɓe fuu maɓɓe ɓe wara ɓe huna. To annaboojo wari, ɓe nuɗɗinan mo tan. Ɗo ɗo bo ɗon nder konngol gootol haa konngol maana tafsir. Na'am. Wa la yansurunnahu, ɓe mballan, ɗo ɗo ɗum hunayeere. Na'am. Thumma ja'akum rasulun bi maana Muhammad. O wati nulaaɗo warani on, ya'ni Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. O numata rasulun man ɗo, nulaaɗo man ɗo, ko nga waɗanay mo aliiji be laamu ɗum annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɓe seyara. Musaddiqan lima ma'akum, o ɗo gooŋɗina ko woni ham. Ngam ko wari o wi'a deftere Tawreeta fewre, o wi'a Linjiila fewre. Innama ayaaji goɗɗe ɗe ɓe mbayliti, ɓe sanji be dabareeji maɓɓe ɗo, ayaaji man on kadi maana o yankiri. Amma defte man ɗo kam, o tabitini ɗe kanje man. E annabaaku annabo'en taalinooɓe man bo, walaa annaboojo gooto koyna Allah Ceniiɗo, koyna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wari ɗo nuɗɗini mo. Annabo'en daga annabi Adama haa maana, haa jottugo mo, walaa annaboojo mo annabiijo wurti nder annabaaku ko gooto. Ko luuti ɓe, maana yimɓe taalinooɓe man, ɓe luutuɓe annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe wi'a annabi Yusuf naa ɗum annaboojo, annabi, maana, no innde maako, Suleyman, ɓe wi'a ɗo laamɗo meere, naa ɗum annaboojo, ko nanndi e muuɗum. Allah Ceniiɗo Ɓaŋiiɗo tabitini annabaaku maɓɓe fuu maɓɓe haa maana deftere Alqur'an. Na'am. Kanjum wi, wa dhalika anna Allah wasafahu bi kutubil anbiya'il mutaqaddima wa sharaha fiha ahwalahu. Allah Ceniiɗo Ɓaŋiiɗo sifi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam defte annabo'en saalinooɗe. E non o sarhi haala annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, yaakeeji annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Na'am. Fa idha ja'at sifatuhu wa ahwaluhu mutabiqatan fi kutubihim al-munazzala, faqad sara musaddiqan laha. O wi maana, to ni tindinoore annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wari saali haa defte maɓɓe, jippinaaɗe dow maɓɓe, ɓe kala warti ɗo gooŋɗini ko saalino kadi. Annabiijo, tindinoore annabiijo man wari ɗo gooŋɗini ko woni haa nder defte maɓɓe. Fa yajibul imanu bihi. Nden kam nuɗɗinki annabiijo sallallahu alayhi wa sallam waajibi, wal inqiyadu li qawlihi. Na'am. O wi wal inqiyadu ɗo wona ko li qawli, konngol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Qawluhu, la tu'minunna bihi, laamu, na'am, wa laamu qawlihi, laamuwol la tu'minunna bihi, laamu qasam, laamuwol hunayeere on. Taqdiruhu, wallahi la tu'minunna bihi. Be innde Allah, on nuɗɗinan kanko annaboojo garɗo, maana ɓaawo Nabi Isa alayhi salatu wassalam. Wa la tansurunnahu, wallahi on mballan mo. Na'am. Qala al-Baghawi, qala Allahu azza wa jalla lil anbiya'i hina istakhraja dhurriyyata. Na'am. Wakkati bo nde en heɗitoro ɓe ko en nani sey jam waali. To Allah Ceniiɗo Ɓaŋiiɗo tedduɗo hoddiri hawtugo men haa nokkuure nden. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillah. Hayyakumullah. Ɗon waɗani ƴamol gootol ɗo, ko laarata ceede teegal. O wi'i, no mi waari o goɗɗo, ceerle tati on, goɗɗo on wi'i ceerle ɗiɗi. Aran ka o teerino debbo man, jooɗi faɗɗi seɗɗa, edda man timmi, o lori o wari o tefti debbo man, na ɓe narri, o haɓɓitini ɗum o hooti. Ɓaawo man faɗɗi seɗɗa, o lori o teeri ɗum, edda man timmaay bo o sigi ɗum. Lori fahin faɗɗi o teeri ɗum, jotta jooɗi duuɓi seɗɗa, ko watta duuɓi ɗiɗi debbo, o lori fahin o wari o hooti kadi. O waɗi hakken ka o waɗi bo be ɗerewol fuu. Nden ɓaawo man nde o lori jotta o wi'i kadi ɗiɗi on je arande on kam nastay. To kam banni man kadi nastay na ko wonte ɗo waɗi na moy tan o wi'ata. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi'i haa Alqur'an: "At-talaqu marratan, at-talaqu marratan." Bi ma'na at-talaqu alladhi yamliku sahibuhu ar-raj'a. Marratan. Talqatan. Ceerle ɗe jawmiije marata raj'a debbo muuɗum, lornata debbo mum, ɗe ɗiɗi. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Haa ragare to, Allah Ceniiɗo wi'i, fa in tallaqaha, ay thalitha. Talqa thalitha. Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. To ni o teeri mo ceergal tataɓal, ko ɓaawo man kam, debbo man dagantaako mo. O ɓado ɗum. Sey to debbo man seyi, yahi heɓi gorko jamo. Ɓe haɓɓi teegal laaɓngal, kanko bo edda maako timmi. Ɓe haɓɓi teegal bo laaɓngal, gorko man bo o jamo, o nasti be debbo man haqiqa tan. Ɓe memotiri. Nden o teeri debbo man, edda debbo man timmi, o laata o muuyoowo nder muuyooɓe, wara o muuya debbo man to o yiɗi o te'a. To naa non bo, to naa banni, fitina waɗan haa lesdi. Masiibo bo waɗan. Ɓiɓɓe Jaabir bo ɗuuɗan. Timmi, hada wa salam. E dow moy ɗum woni? Dow waɗo'en. Dow saaro ɓikkoy, waɗo'en maana teele woni. Waɗo'en mo waɗi ɓiɗɗo debbo, kamɓe suklanta ɗum. Goɗɗo seeran wasmita, to kulol Allah walaa haa ɓernde maako. O hirritay ko o watta man ɗo, Allah nangira ɗum be maajum, o wartanay mo. Waran o dara o wi'a o teeray ma. Amma to ɓe ɗo seedi kamɓe, o teeri ceerle tati. An kamɓe man bo naa ɓe rewanan mo. Ɓe ɗo anndi ɓe seeda ko a yeeso Allah ɓe dara ɓe seeda. On man ceerle tati seeri. Wala juuɗe. Dagataako o ɗo man lora ɗum. Dagataako. Ni ɓaawo teegal goɗɗo. Dagataako. Naam, o bo ƴami kanko bo haala teegal kam, sey wona be ɗerewol tan na ko be hunduko fuu to goɗɗo, ngam ɗo man fuu ɗo waɗa jotta goɗɗo seera ɓinngel hoota saare walaa ɗerewol, ɓaawo man bo lora, o wi'a o seeray, kanko o wi mo o hoota kam, ɗo man bo noy shari'a. Naam, ceergal be hunduko he'i. To gorko o laaɓi o wi o seeri haa ɗo, no ɗum walaa haaje anniya ma. Mi seeri, walaa haaje anniya ma. To o wi mi seeri ɗo walaa haaje anniya. Timmi haa ɗo. Walaa haala ɗerewol, walaa cardi ɗerewol haa ceergal ko seɗɗa. Walaa cardi. Naam. Naam, o bo ƴami ko laarani haala alkaweeje, o ƴami no to goɗɗo wari yaatude man darɗe ɗiɗi, darɗe ɗiɗi ɗe o lornata ɓaawo, o wari o juulana isaa'i fajiri man timmi, o darti ɗum darɗe ɗiɗi e alkaweeje, to o umman o yoɓa darɗe ɗiɗi ɗo kam o sirran ko o wanginan jamɗe man? Naam, to o umman o yoɓa darɗe ɗiɗi, o wanginan jamɗe. Amma o wanginta ɗe dey ko torrata, maana o wangina ɗe dey, o nanna nafsu maako tan, kanko nafsu maako tan o nannata, o nannata maana luttuɓe. Naam. Naam. Ƴamol maako ɗiɗaɓol o wi'i ba to goɗɗo zambi goɗɗo ɓaawo man o tefi mo, tawi no watta o tuuba Allah yaafo mo? O wurtina deydey zamba man ɗo, to ɗum laati ɗum ayni bana ceede ko huunde feere, maana matériel, o wurtina ɗum, o hokkana on man sadaka, ɓe luttuɗum bo o tora Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yaafuye. Naam. Naam, o bo ƴami tati. Ƴamol maako arande o wi noy gorko ko debbo heftirta goɗɗo saalihiijo o te'a o waɗi nder saalihiijo? Naam, alaama saalihaaku, maana haa gorko kam, lismugo wakkati joyi haa juulurde. Naam. Lismugo wakkati joyi. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi to on laari goɗɗo o ɗo jogi magariba be suba be esayi haa juulurde, on seedana mo be iman. Naam. On mari iman. To alaama saalihaaku bo ɗum imanaaku. Alaama naafikaaku bo, naam, maana accugo juulde sakko ma esayi be suba. To ni goɗɗo jam on esayi be suba o juulata, ɗo wiyete alaama naafikaaku. Naam. Athqalu salati ala al-munafiq al-isha'u was-subhu, walaw alimu ma fihima la atawhuma walaw habwa. Naam. Banni Annabiijo wi sallallahu alayhi wa sallam. Athqalu salati ala al-munafiq. Ni o wi. Wa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun. Ko bo o wi maridun, ko bo munafiq, ni o wi. Naam. O walaa mo luutata kamɓe ka tawon maɓɓe ɗo, to a yi goɗɗo waray juulurde suba be esayi ni, to naa o nafikiijo ko o nyawɗo tan. Naam. Ni maana sahaaba'en wi. Allah. Naam. Debbo saalihiijo bo, deydey no goɗɗo yiirata ɗum, anndirta ɗum ɗo, o arta o laara masalan yaake ahwal debbo man, to o wurtowo ma o yi'a mo haa yaasi. Naam. To o ɗo wurta haa yaasi ni, a heɓtan mo ɗo to o saalihiijo, to naa o saalihiijo. Haa yaasi man tan, o kam koo moye anndi, walaa ko en wi'ata feere. To goɗɗo o ɗo wurta, to a yii mo, annda no o goongaajo ko naa o goongaajo. A tawan o fréquentan mo o jokki bo. Naam. To, no ɗo a anndan, a heɓtan to o saalihiijo. To o wurtataa bo, ɗo bo a laara ahwal saare maako, saare maɓɓe man. Noy ahwal saare maɓɓe ka woni? To ɗo bo goɗɗo faaman, walaa muskil. Allah. Naam, debbo maako ɗiɗo ko o wi noy goɗɗo waɗata heɓa tiiɗal haa kanko bo o rewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗum debbo. Goɗɗo o ɗon no muuya ɓinngel, wi mo hannde ɗo luuri be daada mum. Sey o ƴami, ɗume waɗi ma be daada ma? O wi ngam mi juulay tan, on o ɓe o fiya. Ngam mi juulay tan o fiya. Naam. Waqa'a al-khilafu baynaha wa bayna ummiha. Su'ilat, limadha, ma sababu al-khilaf? Qala, li anni taraktu salah. Bas, hadha shay tafi. Taraktu salah. Bas, hiya yani taza'alat minni wa darabat. Akhadhat yani tarka salati anna shay yani tafi. Naam. Aywa. Naam, jawma maako ɗo no goɗɗo heɓirta tiiɗal nashaɗa haa rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Nashaɗa ɗo ɓii Aadamaajo o mara siga be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Naam. O annda Allah tagi mo ngam o rewa ɗum. To o hoosi non man ɗo, o mara nashaɗa. Naam. O annda kala ko o huuwata fuu ɗo winde. Windan o tammi janngugo ɗum bo yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. O tammi janngugo. Maana kanjum waɗi a nanta suurawol Qaf, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam kathiran ma yakhtubu biha, sallallahu alayhi wa sallam. Haala suurawol man ɗo, ngol ɗo mari maana raqabaaji Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Naam. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ko nanndi be banni, ngol ɗo mari haala man ɗo holla ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Goɗɗo wolwataa haala ni koyna, malaa'ika'en ɗo dari, ɓe ɗon nota ko o windi, ko o wolwi man. To goɗɗo anndi non ɗo, o anndan o ɗo hebbina ɗerewol maako, imma o hebbinira ngol be hayru ko bo be sharru. Naam. Timmi to o anndi non ɗo, o maran maana raqaba be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Naam. Wonan dow konngol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam bi'ngol, "اتق الله حيثما كنت. وأتبع السيئة الحسنة تمحها." Nani o wi ko, goɗɗo ɗon debbo, goɗɗo Ansarinkeejo, sey o wari o meemi, o moyti debbo. O wanni ɗum, o hebbi ɗum, naa debbo maako bo. Naam. O wurtori. O wari o wi Annabiijo, min kala ndaa mi hebbi debbo, wa qila o, ɓe wi o wubbi mo. Naam. Sey o wi'ata Annabiijo, min kala ndaa ko mi waɗi, Annabiijo sey jeeɗi wolwaay. Haa juuli asiri, Allah Ceniiɗo Ɓaŋiiɗo jippini aaya. Allah, nde o wari o juldi be maɓɓe, nde o wurti Annabiijo ƴamti tefi mo, wi'ata, "Man sallayta ma'an?" O wi, "Na'am, sallaytu ma'ahu." O wi, "Qala Allahu azza wa jalla, nazala alayya hadhihi al-aya. Innal hasanati yudhibna sayyi'at." Na'am. Allah, banni Allah wi, "Innal hasanati yudhibna sayyi'at." O ɗo go sey o Allah wi mo ndaa kuuɗe booɗɗe ɗo, na'am, dillinan kuuɗe kalluɗe. Na'am. Asee wonde to ɓii Aadama to waɗi aybe ɗo o tuuba o. Na'am. Na waɗa aybe hannde, reena janngo, faɓɓi janngo ɗo kam ɗo waɗa tarakum. Tarakum aybeeji man ɗo waɗindira. Haa yaha yotta nyannde go kam, basiira maako maɓɓan, o marataa idée tuubugo ma, wartana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Na'am. Na'am. Na'am, o bo ƴami tati ƴamol maako arandewol, o wi'i, na'am, gaasa, na woni gaasa maɓɓe feere bana je nafre ɗo, ɓe wi'i, sunna ka to ɗo ɗoofa. Na non mo woni haa sunna ka to ɗo ɗoofa mo foti waɗa nyebbam je ɓe wujata non non ɓe ɗoofira ma ko ngam ɓe we'itina ka kam. Naam, ɓe wi'i haala ɗoofugo, ɓorugo gaasa man, naam. Naam. Ko nufete haa maajum pat ɗum ittugo ka tan. Naam. To ɓii Aadamaajo o latti ko, maana kurgo maako ɗo saati, ɗo nyaaɗi. Maana o waawata, o fotay o ɓora, o ɗaɓɓita nebbamji ɗi ɓe huutinirta ɓe ɓorira man. Naam. To walaa daliila heɓgo nebbamji man bo, ɗo bo o laarata. Naam. Naam. Ngam maksuud man kam, ɗum sottingo, ittugo gaasa man. Naam. Naam. Naam, jawab maako ɗiɗaɓol, o wi'i goriiko walaa ɗum ɗiɗi faɓɓi, to o maran bana sungulla waɗi haa saare maɓɓe ko nanndi be man ɗo kam, o foti ƴama miiraawo gorko man, to duŋi mo yaha ko huunde ko to walaa ɓe maako sifata. Naam, deydey worɓe man woɓɓe to ɗo dilla ɗo wi'a to laamu waɗi, mi duŋani ma a yaha. Woɓɓe bo wolwata dilla. To o wolway o dilli, to naa laamu man saati. Naam. O ɗaɓɓiti o wurtata. E to laatake laamu man saati ko waddana mo muskila, o foti ɗo o ɗaɓɓita haa deerɗiraawo goriiko man ɗo to foti maana duŋana mo, to o wurti mo o hula Allah, o yaha haa babal ngal o ɗaɓɓiti, o tori o yahan man tan. Allah ko on. Allah. Naam, jawab tataɓol, du'a o waɗani mo bo ko nanndi be man, Allah jaabo ko wi'i. Allahumma amin. Naam, o bo ƴami kanko ko ƴami ko watta ƴami tati. Ƴamol maako arandewol ɗum aaya o yiɗi mo wanna mo tafsiru maako, o wi'i: "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, innahu huwal ghafurur rahim." Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi'i Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ngam ɓii Aadamaajo to o ɗo yedda Allah ɗo foti o ta'a gitte. Goɗɗo tawa duuɓi 5, 6, 10, o ɗo jooɗi dow geddal tan, o ɗo yedda Allah tan. Foti ɓanndu maako waata, o wi'a geddal maako man ngal ɗuuɗi, Allah yaafataa mo. On Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yecci en haa aayaaje ɗe ɗo, o wi'i Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam: "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Yeccu ɓe, jeyaaɓe am ɓeetiiɓe dow nafsuuji muuɗum ɗo be gedde. Naam. Wi ɓe, "La taqnatu min rahmatillah." Taa taƴe gitte haa hinnuye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Naam. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Naam. Allah ceniiɗo yaafan zunuubaaji ɗi fuu maaji. Ngam ɗume? Ngam Allah o seeday, o ghafurur rahim. O paroowo, o hinnoowo, o seeday dow maana sifa maako ka'a. Naam. Amma onon bo ndaa ko on ngatta: "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu." On ngartana Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala bit tawbati sadiqa, be tuubu gomɗungo. Wa aslimu lahu. On ɗowtana Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo. Naam. Daga yanga dawara, min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. Naam. Daga yanga dawara ne on baŋta. Ngam yanga da ɗo, maana, kuuɗe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɗo wara dow juha. Goɗɗo a tawa waade wari juhi mo, malla bo nyawu wara juha mo, o wolwata, o jooɗa lebbi, o wolwata, o maayira non non. Naam. O heɓay o tuubi no. Kanjum waɗi goɗɗo to o yeddi Allah o tuuba, o yeddi Allah o tuuba. Taa o wi'a masalan ba himɓe feere yimɓe, maana ɓe tokkay laawol, ɓe wara ɓe wonnana himɓe aqida muuɗum. Ɓe wi'a maana to a tuubi a ɗo a yeddi Allah kan nden kala a wonni. Naam. Goɗɗo moye ɓuri non man? To a tuubi, Seyɗan lori jaali ma a yeddi Allah, a lora a tuuba. Naam. Ɗo ka ko nde ujunere. Naam. Ma adarra man istaghfara walaw aada fil yawmi alfa marra. Naam. Goɗɗo to waɗi istighfar, o ɗo jooti dow istighfar, o ɗo tuuba, o wiyataake musirru, jootiiɗo dow gedda, o ƴoonataake dow ɗon. Naam. Fannu o ɗo tuuba, o ɗo wasilita ko o waɗi man ɗo. Ko nde weeti ko o ɗo yedda. Naam. Naam. Naam, jawab maako ɗiɗaɓol ko laarani suumaye, ko laarani je o wi'i o ɗo suuma to lewru dari fuu tati. Nden ba ɗo suumaye ɗo juuli, o ɗo suuma sitta Shawwal, inchallah. Ɓaawo man kam to o timmi, sey o suuma tati je o woni kuma ko sitta Shawwal man ɗo kam. Je lutti man, nde o suumi sitta Shawwal o waɗa tati man ba. Naam, ɗo ka deydey no goɗɗo yiɗi fuu. To o suumi sittu Shawwal masalan, nden bo o yiɗi o siwta, sey to lewru daroto man lori dari, ɗo ka walaa muskila. To o suumi Shawwal maako jeego ni, o foti o siwta, sey to lewru meeti dari, o kontina suumayeeji maako. To o yiɗi bo nder lewru man o suuman, o ka fuu walaa muskila. Naam. Naam. Jawab maako tataɓol ɗo nanndi be ngol haala, o wi'i kanko bo o yiɗi waɗugo hayru, bana ɓe hokka ko sadaka ko huuwa kuuɗe hayru bana ko nanndi itikaf en ɗo, amma kanko bo waawata, o habda, o habda, o waawata, o ɗume waɗata o huuwa. Naam. Goɗɗo kala huunde nde salori goɗɗo pat, o jokkitira Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o annda nde salorta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To tan, to huunde saldori ma, a jokkitira Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo, Allah kanyum salorta ɗum. Hada huwa, timmi. Naam, o bo ƴami ƴami tati. Ƴamol maako arande, woni deerɗiraawo ɓe maayi kam, ka waɗan ɓe do'a, Allah yaafo ɓe tan, haanay a waɗa ɗum saaro, a teddinte ɓe, inchallah, ba o wi ma tedduno ɓe, waɗu ɓe do'a, ko min ko ɓe waɗi saare kam haanay. Naam, ƴamol maako ɗiɗaɓol, o wi artuɗo liman, kama sujidere ka boɗɗum. Naam, liman, annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wi, "Innama ju'ila al-imamu liyu'tamma bih." Imam ɗo waɗaama ngam o yaake. Naam. Fa idha kabbara fa kabbiru. Nani o wi? Naam. To o habbiri on habbira. To, nden o wi woodi haa babal, maana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wi'ata, yimɓe ɓaŋtanɓe ko'e mum daga liman, ɓaŋtay ɗo ɓe hulata ta Allah waylita ko'e maɓɓe man wartira ɗum hoore wamnde. Ɓe wi woodi mo meeɗi foondugo Allah wartiri hoore maako man hoore wamnde. Ɓe waɗi ɗum ba janciri. To ngam man dagataako ɓii Aadamaajo ɗon ɓaawo liman, o ɓaŋta. En mbi to o ɓaŋti daga liman ɓaŋtay, kayre kam sujideere maako man ɗo nde huwata. Sey to o lori o tigiti nde liman ɓaŋti. Ko liman man ɓaŋti on, sey o lora o sujida kanko bo o tokka liman. To naa non bo o heɓaay nde kayre. To liman timmini sey o yoɓa darnde man. Naam. Naam, ƴamol maako tataɓol, o wi liman kam kuuɗe ɗe kalkal ko tokkete on, tati kam ma ko non haani goɗɗo waɗa. Naam, liman, en janngi jotta hadiis on, to o habbiri on habbira. Naam. O reena sey to o waɗi on waɗa. To o suuyi, o meemi koppi, o wi Allahu Akbar, an bo a wi Allahu Akbar, a suuyi, a nanga koppi. Sey to liman man wi Allahu Akbar, a nani o timmini Allahu Akbar, nden an bo a waɗa. Naam. On non ɓuri. Naam, luttuɓe bo ɗum ƴami man, luttuɓe sey jama'aare to Allah muñi ɗuuɗi seɗɗa. Naam, luttuɓe bo ɗum du'a ɓe waɗi daga wari ma ɓe moɗi dow du'a man, Allah jaabo woni liman wiyata yo ɓe ko himɓe ko nandi be man, yo ɓe mawɓe, na woodi woɓɓe bo waɗi min man nasiha kadi ɓe nani inchallah. Ƴami man deydey ko mi waɗata ko famɗi ɓe kadi dey haani mi waɗe ko ƴama feere bo mi yi'an ba minti seɗɗa bo haani ba ko laari teemeji rewɓe ko nandi be man nde bo haani mi ƴama feere feere bo tan. Naam, Allah ni foondu en, en pat ɗum kala Allah ni jaɓana kuuɗe ɗe. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا.